¿Sabías que podíamos utilizar toxina botulínica como tratamiento complementario para tratar el bruxismo? El bruxismo es la contracción involuntaria y reiterada de los músculos masticatorios, generando una hipertrofia, o sea, un agrandamiento de estos y en muchos casos dolor. La aplicación de toxina en estos músculos tiene por finalidad limitar el daño sobre las estructuras biológicas como serían los dientes y la articulación temporomandibular. Se aplica la toxina en el músculo macetero y en el músculo temporal. Realizamos un control a las 2 semanas y su duración será entre 4 a 6 meses. Hay que considerar que este no es el único tratamiento para el bruxismo, solo es un complemento ya que se trata de manera multidisciplinaria. No olvides agendar tu evaluación.